Benim eşim gece uyurken horluyor. Ben de bunun için sabaha kadar uyuyamıyorum. Yıllarca böyle oldu ve ben hastalandım. Hastanelik oldum. O olaydan sonra ayrı odalarda kalıyoruz. Bu caiz mi? Bunu Evet. sormak istiyorum Evet, hocam. horlama bir boşanma nedeni olabilir mi? Eşi horluyor, sabaha kadar uyuyamıyor. Oda değiştirsin. Değiştirdim dedi. İyi. Yani çözüm bulacaksınız. Horlayan bir eşi zorla gel burada yat diyemez. Yatağını ayırabilir. Ayrı ayrı odalarda kalabilirler.